Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, kuv yog Niam Txooj Tub, kuv yuav rov qab los ntsib nej rau hauv YouTube hauv no thiab vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws txhua leej txhua tus yuav txais txoj kev noj qab nyob zoo. Tsis hais sab ntuj tim ub tim no, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav tos tos kuv thiab kuv los kuv nco nco nej sawv daws cuag li thiab na, nco nco nej ib tug dhau ib tug. Lub caij ntuj so los txog lawm ces khwv khwv cuag li na. Ua ib tug niam tsev ua ib yim neeg nyob ces yuav mus ua liaj ua teb, yuav mus ua laj ua kam thiab ces yog li no muab lub caij lub nyoog los nrog nej tham mas huam tiag tiag thiaj li huam tau los nrog nej tham na, nco nej tshaj plaws li. Tsis tag li ntawd xav xav los ntsib nej, xav xav los pom nej, xav xav los nrog nej tham lus ua si nyob rau hauv YouTube hauv no, es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws los nej yuav tos tos kuv li kuv tos nej thiab no na. Yog hais tias nej ho muaj ib zaj neej neeg dab neeg los yog muaj kwv txhiaj xav kom kuv hais los yog nej xav hais tso rau kuv lub YouTube no los kuv yeej tso cai rau nej hais tuaj tib si thiab. Es yog hais tias nej ho xav hais tuaj no los nej hu rau kuv es kuv mam li muab nej coj los hais tso rau hauv kuv lub YouTube no los kuv yeej tos txais tib si thiab na. Es yog li no kuv tus xov tooj yog 91898843 los yog hais tias nej ho tuaj mus nrhiav kuv nyob rau hauv Facebook, kuv tus Facebook yog Susan Hawj. Es yog li no nej ho tuaj mus nrhiav kuv rau tod tuaj message kuv, es yog nej ho muaj ib zaj neej neeg dab neeg los yog kwv txhiaj xav kom kuv hais los yog xav tuaj txhawb kuv no los nej message tau rau kuv thiab. Es ua tsaug cov uas nej twb pab pab thiab txhawb txhawb kuv los lawm. Es yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tseem yuav txhawb kuv mus rau yav tom ntej thiab. Tsis tag li ntawd los nej ho pab nias qhov lub tswb thiab qhov subscribe pub rau kuv thiab. Es yog li no ua nej sawv daws tsaug ntau ntau thiab nej ho pab share pub rau kuv thiab na. Es kuv yog Niam Txooj Tub, hnub no tshav ntuj nrig kuv yuav rov qab los hais ib zaj me kwv txhiaj lus lus rau hauv no. Kuv yuav rov qab mus hauj lwm ces kuv khwv khwv cuag li na ib tsoom phooj ywg. Nrhiav lub caij lub nyoog los ntsib nej mas nrhiav nyuaj tiag tiag li. Es yog li no kuv yuav los hais ib zaj kwv txhiaj lus lus rau hauv no, ib zaj kwv txhiaj plees na. Laus lawm ces lub suab tsis zoo li lub qub lawm os, lub suab txawv txawv lawm thiab lub suab ua ua nrua lawm. Es hais tsis zoo li thaum hluas lawm es nej lam mloog na, nej mloog txwm kwv txhiaj xwb es nej txhob mloog lub suab lawm. Los yuav txiv tau 30 xyoo kiag lawm na, yuav txiv tau 30 xyoo lawm ces muab kwv txhiaj tso pov tseg tag lauj, laus lawm ces lub suab ua nrua lawm. Hais tau tsis zoo los nej ho zam txim pub rau kuv thiab es kuv hais ib zaj kwv txhiaj plees lus lus rau hauv no peb sawv daws tau mloog ua si. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav los koom kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Es yog hais tias kuv muaj sij hawm no ces kuv mam li los hais neej neeg dab neeg na, kuv yeej tseem muaj thiab os, kuv yeej tseem tshuav thiab. Es yog kuv ua hauj lwm ib hmos ces kuv ho los nyob nruab hnub no na yom, ces kuv pw pw sawv los ces twb ho yuav rov qab txog caij mus hauj lwm thiab no ces kuv huas kuv lub caij lub nyoog ces huas tiag tiag li thiab es thiaj li tau thiab na. Es yog li no kuv thiaj li tsis muaj caij muaj nyoog los hais dab neeg rau peb sawv daws tau mloog lawm los nej ho zam txim pub rau kuv thiab. Es yog li no peb ua ke mloog zaj kwv txhiaj plees lus lus no mus, es thov txim ntau, kuv hais lus ntau zog los thov zam txim pub rau kuv thiab os. Nim yog ntuj teb ntuj yuav me Hmoob roos ntug rab teb no es leej niam thiab leej txiv lawv twb mus cog qes tsis nco tuaj. Mus cog zaub mas txiv tub wb twb dam ua nkaus tham ua nraug nyob los cas kom leej niam leej txiv pub dam. Tsis pub tau es kom leej niam leej txiv muab wb txoj kev nkauj kev nraug los tham ua plaub hmo. Nim ntuj teb ntuj yuav me Hmoob, cas kuv leej niam leej txiv lawv cua qe tsis nco tuaj mus cog dos mas Hmoob, cas wb twb tham ua nkauj deev ua hluas los cas kom leej niam leej txiv siab tsis zoo es kom leej niam leej txiv muab wb txoj kev nkauj kev nraug muab hais los ua plaub txhua es txiv tub wb ua nkauj ua nraug nyob es wb nim mus ua nkauj ua nraug rau leej niam, kuv leej niam leej txiv lub taw vam lawm taw loog los cas kom leej niam leej txiv siab tsis zoo es kom leej niam leej txiv muab wb txoj kev nkauj kev nraug rhuav es muab kom thiab kuv wb txoj kev hluas los rhuav puas ntsoog. Nim yog ntuj teb ntuj yuav me Hmoob, wb ua nkauj ua nraug rau kuv leej niam leej txiv tes me taw loog mus taw vam es txiv tub wb nim tham ua nkauj deev ua nraug zoo los cas kom leej niam leej txiv muab wb txoj kev nkauj kev nraug tsoo es muab wb txoj me kev plees nkauj nraug li peb kom tshaj tshaj mas Hmoob xav zaum tias tu siab ua luaj no ces cia Hmoob nkaus xwb li kuv yuav mus de nrog tsev nploos xwb xis ntsaws ntso tes me nruab dua es cia Hmoob nkaus xwb li nraum ncuav los tsis yuav kom ces ntshe yuav tseg ncuav Hmoob nkaus xwb ces nkaus xwb mus ua nyab tuaj rau saum luag mas txiv leej tub wb ua nkauj ua nraug nyob kho siab luaj no es Hmoob nkaus xwb xav zos los tu siab npaum ua luaj no ces Hmoob nkaus xwb li kuv yuav mus nrov ntho ris nploos xiab xaus xis ntsaws ntso tuaj rau nruab hlau es me Hmoob nkaus xwb tias tu siab luaj no ces nraum ncuav tsis yuav kom es ntshe Hmoob nkaus xwb yuav tawm rooj mus ua nyab rau Hmoob pem kuv ob cag kom li thiaj tsis tau nyob los ua plaub ces tu peb tsum tseeb plees nkaus nrau siab luaj no twb tsis tuag es kom nco tib ntsum ntsoov tias wb txoj kev nkauj kev nraug yog kom leej niam leej txiv lawv muab wb txoj kev nkauj kev nraug tuaj os. Los hais tas ib zaj kwv txhiaj luv luv hlub rau peb sawv daws tau mloog ua si xwb es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav los koom kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab es kuv hais tau tsis zoo lawm ntev ntev lawm thiab laus lawm ces lub suab tsis yog lub qub lawm na, es hais tau tsis zoo los nej ho zam txim pub thiab es nej mloog lub ntsiab xwb, nej tsis txhob mloog lub suab lawm rau qhov tias me tub me nyuam twb loj tag lawm lauj, twb laus tag lawm es mam li rov qab los hais rau hauv no rau peb sawv daws tau mloog ua si xwb los nej ho zam txim pub rau kuv thiab es laus laus lawm ces hais tau tsis zoo lawm. Es peb cov uas no phaum uas hais kwv txhiaj no ces yog puag thaum twb tseem tsis tau muaj cov YouTube no los yog hais tias tsis tau muaj cov video no na, es tsuas yog kaw rau hauv daim kab xev mloog ua si xwb. Ces yog tus khaws tau los thiaj tseem khaws tau, ho yog tus nco qab los thiaj tseem nco, tus tsis nco ces twb tsis nco lawm, cov khaws tsis tau ces ntshe twb tsis tau lawm. Es yog li no, muab hais tso li no rau saum no rau sawv daws tau mloog ua si thaum pib mus txog rau thaum xaus, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws txhua leej txhua tus yuav txais tau txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua tsaug nej lub caij lub nyoog nej lub sij hawm uas nej los koom kuv. Es nej ho pab share thiab ho pab tsa ntiv tes xoo thiab ho pab nias qhov subscribe pub rau kuv thiab es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau cuag li na. Peb mam li sib ntsib dua lwm lub caij lub nyoog os, tshav ntuj nrig ces yuav mus ua liaj ua teb thiab yuav mus khwv noj khwv haus. Nco nco nej los ntsib nej li no xwb na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.